everybody said you have to accept it and move on. It's difficult to accept. U-Anusha Gavin ushiywe ngumyeni wakhe ngenxa yeengxaki ezize nesifo secorona ngoJuni wanyakenye. Emshiya nabantwana abathathu. Batshintsha ubomi bakhe ngesiquphe kwafuneka ayeke nokuxelenga. To be honest, I've never in my life imagined that I'd have to face my life alone. Yes, I have 3 kids, but I just recently turned 40, and we had plans like, okay, if you turn 40, we'll go to India, or we'll do this, or we'll do that. And I never thought or ever dreamt that I'd have to bury my husband one day. And unfortunately, it's happened. And I think I just have to now take one day at a time and move on from here. Isebe lezempilo lithi lehlile kakhulu inani labantu ababulawa sesifo se-COVID-19. Nangona uhlobo lwale ntsholongwane i-Omicron isaqhuba kodwa yona ingcono kakhulu kugqugqisa njengezinye iintlobo ezigqithileyo zibulala abantu abaninzi. Kodwa nangona kunjalo kukho isikrokro sokuba likhulu inani labantu abasutywe kukufa ngenxa yesi sifo kunoko kuxelwayo. Deaths are without a diagnosis are often reported. So there are excess deaths, of which a proportion of those deaths are likely to be from COVID. It would be highly unlikely that they're not. So yes, the number of people around the world, not just in South Africa, who have died because of COVID with a positive COVID diagnosis is definitely higher than we are reporting in countries all over the world. Ukuba madolwanzima kogonyo yenye yezinto ezibangela ukunyuka kwamanani okubhubha kwabantu. Inani lokubhubha kwabantu abangagonywanga lintinga phezulu kunabo bagonyweyo. As we look forward into the coming months, we must anticipate there'll be a 5th wave. If we are very lucky, it will be mild. If we are not lucky, it's going to be yet another devastating attack on us. Kuneziphumo ezibi kwilizwekazi leAfrika lonke kuba mathida langogonyo nto leyo ekhokelele ekubhubheni kwabantu bekungakhuselekanga. Inequitable distribution of vaccines, access to vaccines has impacted in several ways. One of them, like you highlighted. Amazwe amaninzi ngokwanyenyisa imiqathango ekhusela abemi kwintsholongwane ye-COVID-19 phezolo oku Umzantsi Afrika ukuphelisile ukubekwa kweli phantsi kwemeko yentlekele.